će imat smisla kad odrastem. Logično će tada biti sve. Mudar, bit ću ja i star, jasna bit će svaka stvar i puno smisla tada bit će u sve. Odgovor ću imati ja jednom, što radimo u šumi sablasnoj. Godinica, 2, 3, neću se ni sjećati da jedno me je bilo strah u njoj. Oprostite. Odrašću jednog dana, saznaću do tad svega bit. Kad si zreliji, odmah si i hrabriji. Čak i kad te splaši neki grozno jezik ti. Ma sve će imat smisla kad odrastem, kada neću biti naivan i mlad. Dotad snove snivaću, zrelo slatku čekaću.